Aw, Molweni, namhlanje sithetha ngencwadi zesiXhosa. Kukho umbhali obhale incwadi ezininzi zesiXhosa. Kukho ne-publisher, andiqinisekanga igama le-publisher liba lithini kanye ngesiXhosa, naye owine izinto ezininzi incwadi zakhe zinaye ezipublishwe nguye ziwinile. Andiyazi noba niyazana futhi, ngoba andiyazi nobabini ninkcenkceshisa phambili kwimisebenzi eniyenzayo. Kodwa ke mandiniyeke nizazise, even though uBhuti Madoda yena sisuka asazani uba apho sisuka khona, kodwa sisuka endaweni enye eMdantsane. uBhuti Nkuthalo yena ingathi ngwalapha yena apha eCape Town, but ke mandingathethi kakhulu, ndiyanamkela, ndibulela gqithi ngobukho benu. Ndicela nizazise ngokwakho apha ebahlaleni, uba ningobani, nenza ntoni. Ndiyawazi umsebenzi kaMadoda apha umninzi. Omnye udilishana nabantwana nokubalisa amabali, nokufundisa nabantwana uba bazifundise ngokwabo, bakwazi ukubhala, ababhala amabali. Mninzi umsebenzi. uBhuti Nkuthalo ndikathethi kakhulu naye, but ke sesivela sadibana ku-Pencil Awards, apho wawina khona kwizinto zokupublisha incwadi. Asingene emxholweni. Ndiyabulela kakhulu, ndicela nizazise. Mandiqale. Okay. Mna ndinguNkuthalo Tyutulo, ikhaya lingapha eLejifra eMachubeni. Ngokuhlala ke ndikweli leNtlanzi eStrandi. Ndingumbhali weencwadi eziyi-39 esendizipapashile ziyi-19 ngoku. Ndi-owna i-multimedia company eyenza i-publishing and filming and television production. Kuyo ngoku ndisapapashe iincwadi nalapho kwifilimu ndikhona. Kwicandelo lopapasho ke ndisapapashe iincwadi eziyi-201. yho. Intoni engayibalanga kanene? Ndineencwadi zam ezimbini ezichongelwe izifundo. Enye ichongwe eWalter Sisulu University for i-first years ze-Bachelor of Arts. Enye ichongwe e-CPUT kwi-third years i-Bachelor of Education. Ndingumqulunqi wencwadi eCape Town TV ethi ezicwadi manditshaye. Hayi, ndiphakathi kwabantu abakhulu gqithi. Ndicela ungena apho kuwe, Bhuti Madoda, uzazise. Enkosi kakhulu, ndiyabulela kuwe ke Siki, ndibulela nakumntakwethu uMyirha. Hayi, ngumhlobo wam lo, siyazana. Awukwazi ungazani nendoda wesisangqa ngolu hlobo, njengoba umva ke zichaza. Igama lam ndinguMadoda, ndingowakwaNdlakuse. ONdlakuse ke ngoZizo Jamakasijatu, Ncibinoboyo Tshetshenggwane. Ndizalelwe kulaa lokishi yaseMdantsane kwa-3. Ndakhe ndakhulela kulali yakwaMasele eQonce, kulela kulali yaseMpukane Ngqamakhwe. Kodwa ixesha elininzi lobomi bam bendisoloko ndilapha eBhayi, kungekathiwa iGqeberha ngoku, kusathiwa iBhayi lambathwa ngabalazi. Ndingumbhali zesiXhosa. Ndingumbhali wezinye iincwadi enoba ke ngoku ayisosiXhosa. Olwimi ke silwazi sonke mntakabawo xa singafuni ukuthetha isiXhosa, kodwa ndigxile kakhulu apha esiXhoseni. Iincwadi zam zilithoba ngoku, ndishota nje ngencwadi enye. Kuthiwa uMadoda uneencwadi ezili-10. Incwadi yam yokuqala yayincwadi yabantwana, zonke ezingezinye zizincwadi zabantu abadala. Uyekeleni babantu abadala xa bethenga iincwadi zam bathi bathengela abantwana. Okokoko ndandikhuphe incwadi yabantwana ndiqala, ingathi ngoku nezi iincwadi zibhalelwe bona zibhalele abantwana. Ndingumbalisi wamabali, bendikade ndisithi nam ndingunobalisa. Ndanqandwa ke ngomnye unjingalwazi wathi, mfondini uthi yintoni? Ndathi mna unobalisa. Wabuza uba uno ufuna ntoni? Nje ndayicinga uba no, andinguye unobalisa, ndingubalisi wamabali, ingakumbi amabali esiXhosa. Nangoku njengoba ndilapha nje, ndisuka kwesinye isikolo ngapha eTinarha ekuthiwa yiMelumzi, bendibalisa khona la mabali. Ndikwangumkhwezeli nomququzeleli wamaphulo okufunda, ukufundela ukuzonwabisa okanye ukufundela ukonwaba, ukufunda ngengqiqo
kwiqumrhu unalibali apha eMpuma Koloni, ingakumbi ke kwesi sixeko esimbaxa Atamakhumsha iNelson Mandela Bay. Ziliqela izinto endizenzayo kodwa nam ndithanda ukuba ndime nje apho. Ndiyabulela ngokunazisa. Heyi, hayi mhle umsebenzi wenu nencwadi futhi enizibhalileyo. Ndicela ukubuza, xa ningumkhuthaza njani umntu ke ngokubhala xa ebhala incwadi esafuna ukuqala, ngoba ingathi apha yinto eniyiphiweyo leyo yokubhala. Ndicinga nendlela ezininzi nezincwadi enizibhalileyo. Umntu akamanga nje incwadi enye athi hayi ndibhale le ncwadi. Nibhale iintlobo zencwadi. So ndicela ukubuza, ngokokuqala yintoni eyakukhuthazayo uba mandibhale le ncwadi, ndikwazi noba izawupapashwa njani, ndibe nethemba ngoba mhlawumbi omnye akazobhala ngoba uqomba izawupapashwa njani le ncwadi yam, ngubani ozayifunda le ncwadi yam. Ndicela ukuqala mandiphinde phaa Madoda uba ngompapasho then sizawuphinde singene apha Nkuthalo usibalisele uba ngokona uqala njengoba sowubhale iincwadi ezininzi kangaka, iingcinga zakho zazisithini ngelaa xesha? Wawuyazi uba uzawupapasha njani incwadi? Yintoni eyakukhuthazayo uba ubhale libali, and yintoni eyakwenza uba ubale, mhlawumbi usixele nakancinane uba libali elingantoni eli lakwenza ube ngumbhali? Enkosi kakhulu, ndiyabulela kakhulu dadewethu Siki. Kwelam icala ndingatsho ndithi ndikhule ndingumntu okuthandayo ukufunda iincwadi, de ndifunde neencwadi ezingezizo ezelo-bakala. Yazi uba ndikhumbula ngelaa xesha lethu sisafunda ustandard 7 apha ezilalini ekufundeni. Okay, iqala apha ekufundeni. Nakubeni sasikwibakala lesixhenxe okanye ke mhlawumbi ngelo xesha ustandard 7, ugrade 9 ngokwangoku, kodwa sasifunda iincwadi zabantu abaseyunivesithi singayazi nokuba loo yunivesithi yintoni, kodwa uqonda uba tshini le ncwadi ingathi nam ndingayifunda le. Ufunda uqhekeka intloko ukubonisa ukuthi le nto uyifundayo noko ubungekafikeleli kuyo, kodwa sisoloko sikhona esasibindi nokwakunqanwa kokufuna ukwazi okungakumbi. Ndingatsho into yokuba le nto iqale apho ke. Okwesibini, enye indima ndingatsho Siki ndithi kukunconywa nokukhuthazwa ngoogxa bakho kuquka nootishala. Xa umane ufumana aba 100 out of 100 ubuqonda uba tshini, that means uba bendingafundanga kwezi marks ngendingakhange ndikwazi ukuzifumana. So mandisoloko ndifunda, ndibetha ndibuyelele ezincwadini njalo njalo. So le nto isukele apho xa ndithetha into zenyani. Sisebancinci ngoku, asikabhali. Kube lula ke ngoku into yokuba xa kuthiwa siza kufundisa imibongo uqonda uba hayi tshi nam ndingayenza le, ndingayenza eyeyam ngendlela eyeyam. Hayi ke mntakabawo ke, hayi ke kwadeske kwazokuba kweli xesha sikulo ngoku. Kodwa ndiyafuna futhi noyiveza into yokuba ndakhe ndabhalela enye intwazana, laa nto kwakuthiwa yi-composition. Kwakuthiwa makubhale ngothando. Tshi ndambhalela ii-paragraphs zane, uyaqonda. Wayesesikolweni wakorekishwa kunjanje wazifumana ii-marks. Kodwa bathi xa bebhala oomfundisintsapho phaa bathi nguNdlakuse mntanam lo, ubhale apha, isandla sakhe siyasazi. Ndandisendiphumile nokuphuma esikolweni ndothuka into yokuba ootishala bayazi iingcinga zam kodwa mna andisekho nasesikolweni. Kulapho ndaziqonda into yoba kufanele into yokuba ndingumbhali. Kancinci nje enye into endidla ngoyiva andifuni uyilibala. Umakhulu wam ezilalini sasisebenzisa iparafini. Ndiva ngokuba ke kuthiwa banombane, ngelo xesha bangekabi nambane. Ndandiye ndifunde athi umakhulu uzawugqiba iparafini yam wena. Wayethi xa esithi cima eso sibane ndisicime isibane, uyawucinga uba yintsomi le ndiyibalisayo. Ndandiye ndithathe incwadi ndiyivule ngolu hlobo ndiyibeke ngaseludongeni, ngoba inyanga yayidla ngothi xa ikhanyisa ilitha layo ligqobhozele efestileni. Ndandihamba ke nelaa litha ke lideske libe phezulu ndozele. So ndingatsho into yokuba le nto inzulu kakhulu, isukela kude kakhulu. Iqale ekuthandeni encwadi nokufunda. Hayi, iyavakala, uyibeke iyavakala. Waze loo titshala bakho bakubonisa uba bayasazi isandla sakho nendlela obalisa ngayo uba hayi le afunda uNdlakuse. Siyabulela. Wena Nkuthalo, ungathi uyiqale njani wena? Yintoni ekwenza uba ube ngumbhali? Ngangathi intsomi xa ndiyibalisa. Balisa. Ndithi mhlawumbi yaba kukuphapha apha kum ngoba bendisenza u-10 ukusweleka kwemvumi eMzantsi Afrika, umama uMiriam Makeba.
So ndava ifuthe labantu bethetha ngemisebenzi eyenzileyo ukuncedisa imvume Ukuncedisa ukuncedisa imvume. Imvume ezisakhulayo. Oh, okay. Oh, ilema umane ivoice ikhe yabaleka yangavakali ncam. So ndathi ndawuva loo nto ke ngoku ndabona tyhini mninzi ochukumisekileyo ngokuwa kwalo mama. Ndabhala umbongo wesiNgesi awusithi on the death Mama Africa. So ndandiqala ngokubhala loo mini leyo. Ngoku ndibhala lo mbongo ndiwubhala ndiseklasini. Siphaa ndiqubudile ndiyabhala mna. Ezingxaki noxa ndikwistanza sesine seshawutisa uba Tyutulo ndithini phaa ndiyafundisa phaa wena uyabhala wena ndiyacela uxolo qha useklasini ngeli xesha ndiseklasini futhi ngoku uthatha le nto ndiyibhalayo uzayijula kude ngoba kaloku andijonganga kule ayithethayo qha xa ejonga umbongo uthi on the death Mama Africa wathi tyhini lo mntana uyabhala wathi tyhini hayi bhala mntanam uzusapha ugqiba u-edite ngani ke ndawubhala ndamnika wawuedite wawusa kwi-newspaper eyi-City Vision engekabikho le newspaper kwestrandi nyhani wapapashwa lo mbongo kwakukho ikhasi lemibongo apho kukhuthazwa iimbongo ezisakhulayo ndeva sendikufowuna khayelitsha phofu kufowunelwa kumama ngoba ndandingenafowuni ngoku kuthiwa tyhini asibone umbongo kaNkuthalo kusukela ngoko zange ndiphinde ndijonge mna ndazothi 2015 xa bendisenza umnyaka wesithathu kwizifundo zobuntatheli nokhankaso journalism and media studies setreyinini siyobhala athi omnye ubhuti siyancokola ke sizawubhala i-exam sihlohla i-control test sine-assignment efuneka sincokola ngezi zinto ndifunde edamelini abanye bafunde e-CPUT abanye bafunde e-UWC njalo njalo caba ndimluthetha gqithi ukhalazayo uba umsebenzi ungapha kwam athi ubhuti ohleli phambi kwam etreyinini kodini ufunda phi ndifunda edamelini athi idamelini yiprivate wenza njani ndithi hayi kubhatala utata abencoma kathi xa kukho umntu wakokwenu onamandla okufundisa bambelela mna ndandinephupho loba ngusomashishini ndifuna uyifundela loo nto ndingafuni uyikhest kwini qha ngelishwa akhuliswa ngumama sihlala sobabini siphila ngokuba ahlamba iimpahla zabantu ekuhlaleni kwesi strandi so ebesesinye kwesikolo esaziwayo apha ekuhlaleni qha igama lomntu liduru ke xa ndifika esikolweni kuthiwa kukho i-competition ye-short stories qonda hayi mani kade ndibhalela abala labhuti yayi-short story ndaphuma u-1 kwi-competition phulelwa iifizi ndaqonda nika i-3,000 ndalinwenwa ke mandisebenze le-creativity kuthiwa ndinayo yayinconye kulaa mbongo nandiwubhalile ndayinwenwa ukuba ngoba ndizopublisha incwadi yam yokuqala ethi ukuzingela iphupha ngo-2017 phantsi kwe-Usiba Productions. Hayi ke emveni kwayo ke ngoku ndabhala incwadi ethi Cebo, inoveli, ndabhala iziphumo zemfihlo, ndabhala ethi Utyunjwe yintliziyo, then 2018 ndabhala isiyam imithi ke ngoku azange ndiphinde ndijonge mna. So zonke iincwadi zam nje i-38 ziqala kwincoko zizondivelela emathongweni ndivuka nango-2 kusasa ndiyawathanda la mabali wena okubhala into eyakwenza uba ube ngumbhali hayi kumnandi into endiyithanda kakhulu ndithanda le nto uba umama uMarie Makeba wakuchukumisa usiva ngomsebenzi wakhe wakwenza ingathi ngokuva omnye umbhali okanye umuntu obecula uchukumise esakho isipho savela notitshala wakho wangakwazi ukukhuphela phandle naseklasini waqomba yeyi lo mntana into le nto ayenzayo nobhuti Madoda apha akakwazi nolala uthembele nenyanga iyamlayithisela qonda uba le light isuka apha kule nyanga yiyo le ndizawuske ndifunde ngayo so ke ngoku yintoni ke ngoku eyakwenza uba mhlawumbi ukwazi ukwenza imali ngaloo nto ngoba abanye abantu abaninzi bathi xa ndibhala ngolwimi lam izandisaphi loo nto leyo akho mntu ufundayo akho mntu ufunda iincwadi zethu sizayithini le nto ubona njengangoku umntu athi ndityhafile ngubani uzawukwazi ngomsebenzi wam nithini ngaloo nto leyo nina nizazise njani njengoba nisaziwa mandingene kuqala Ndlakuse ngena yabona kwelam icala mna ndithe ngokupapashwa kwincwadi yokuqala ndabona ifuthe labantu xa ndisithi incwadi isendleleni kwathiwa ubhala incwadi ibesikhula naye asayithenga batsho isininzi ke sandibuza zisuka uba
uyaphi ngesiXhosa. Yho. Bathi ke abanye, hayi, bhale incwadi, hayi, sayithenga, yalapha eStrandi le. Ndandiphablishe kuba umangaliso somdaka, saprinta iikopi eziyi-100 kuqala. Ndikuxelela uba ngondiyothatha ezaa ncwadi kuthole ziyi-100, ndinelisti yabantu abayi-92 endiyaziyo uba sebethe bona bayayifuna incwadi. Ndikuxelela uba kulaa 100, kulaa 92 yabantu kulaa listi, bayi-14 abayithengayo. Ingakumbi kule ndawo ndihlala kuyo. Ndaqonda andizutyhafiswa ngabo ngoba intshisakalo ikum. Posta incwadi, iposta kwam kuFacebook, ndimane ndithathe nje ipati ethile encwadini ndiposte ikhava nexabiso. Bavela abantu ke ngoku kuma-East London, kwezinye iidolophu ezise-Eastern Cape, mandithi uMzantsi Afrika jikelele, benomdla uba ukuzingela iphupha kuthethwa ngantoni. Incwadi somdaka wathi, Myirha, ndiza kuphablishela kodwa imarketing uzazibona. Ndayiphusha ke incwadi ndindedwa, ndiyiposta kooFacebook, nabantu abayifundayo beposta ngayo, yakhula ngolo hlobo. Inoba ndithe kwawuphela ezaa kopi eziyi-100 ndaprinta 50, thengisa yaphela ebunzimeni ngoba sibhalela isizwe singakuthandiyo ukufunda. Kwathi hayi, mayize incwadi, usibo lwakho luyathembisa, babhaletha icebo, nayo shem, hayi, yakuqhothoza ke. Oko mane ndibhala ndabe ndizixelela uba kwathengwa, akwathengwa, le nto inditshisayo mna ndizayikhupha kum ukwenzela uba ndikhululeke. Nyhani ekuhambeni kwethuba ke ngoku tyhini ndabona ngoku ngose ndibhalise inkampani, ii-bookshop ezifana nooFanscake, ooHargreaves, ooClerks, bendifowunela uba ya, sifuna umsebenzi wakho. Banika, bawuthenga. Sukela ke ndixela uba namhlanje mna ndiphila incwadi. Hey. Abantwana bam balala betyile, yincwadi, bayafunda, yincwadi. Umzalikazi wam akaseva mthwalo ngoba ndikhuliswe yi-single parent ngumama. Umzalikazi wam akasabuva ubunzima ngoku, ncwadi. Noko ngoku ndiyenye publishers eseziqapheleka eMzantsi Afrika. Ndazixelela into ethi uba zingathengwa ithetha uba ngaba isakhono okanye ibizo lam lufile, ndizawududula ndibheke phambili. Hayi, iyabonakala nyhani uba umntu into fanele ukutshisakala fanele kube lapha kuwe ngento oyiphiweyo. Hayi, ndiyabulela bhuti Madoda, khawungene kuyo. Enkosi kakhulu Siki dadewethu. Umntakwethu uMyirha, hey, mna ndibawela ufana naye mna. Khe ndincome ngolu hlobo ancoma ngalo. Ndithe nxa enekomkom kangaka nje. Ndihlala ndizibuza uba utheni ehleli uyakhanya. Kanti yena udla izambane likapondo ngenxa yencwadi. Tofana kwelam icala andifuni ukuxoka. Wenze umzekelo naye kuba abantu abaninzi bebesithi bayamazi eStrand bakhula naye, babethembisile bathi baza kuyithenga. Nam ndinelo lishwa lokuba zonke ezi ncwadi xa ndisithi yeza, ndikhumbula kanye ngeli xesha bendibhala inoveli yam yokuqala le ithi bamfuna efile. Oyena mdla zange ndawubona umdla owawungaka, kangoba ndandiqinisekile uba inoba kwawufuneka ndiprinte ikopi zibe ngama200, 200. Kodwa kuloo 50 ndayiprintayo, ngoko ndithe into yokuba le ncwadi ayikapheli nangoku. Abo bantu babeyi-200 babesithi baza kuyithenga, inoba yaphela ithengwa ngabantu abayi-4 kulaa 200. Nalo ke ibali singababhali abaninzi esilibalisayo. IsiXhosa, abantu besiXhosa, xa ndisithi ke abantu besiXhosa, andithethi ngantoni na, ndithetha ngolwimi. Abantu abazalwe bentetho isisiXhosa, nabantu abaziqala bengamathandalwimi, abasixhasi isiXhosa. Eyona nto bakholwa kokuyixhasa sisiNgesi. Kangoba bayandixelela mntu yoba uba ezi ncwadi zakho ubunozibhala nge-English, hayi ke besinokuthenga. Andikwazi ukuyithemba ke loo nto ngoba abazithengi ngoku zibhalwe ngesiXhosa. Uyawuske uthi ngokuhlela apha ekhaya eMpuma Koloni uske ku-ode iincwadi zakho eziyi-50 ngabantu baseRhawutini, bakuxelele uba apha eRhawutini thina siyawubona umsebenzi. Uthi uhleli apha kuse ku-odwe umntu waseKapa, ku-ode umntu waseDurban. Ezi dolophu uzaziyo nokhulele kuzo nezinabantu bakho aziwuxhasi umsebenzi, kodwa amaxesha amaninzi ootorhwana baxhasa ngezithembiso. Hayi kona ukuthembisa oko, adathi umntu ndifuna Madoda uba ne-collection yakho, ndiyafuna i-collection. So singabi nathemba kaloku sixa isithi ifuna i-collection, because uyazixelela uba orayithi kule 9 inoba ufuna 4 mntakaTyutulo, uthi ufuna i-collection. Kangude ube nomfanekiso ngqondweni. Usakhumbula dadewethu laa genge yayithanda kakhulu i-CD, ufike bene-collection ye-jazz mntakabawo, ubone uba uyawuthanda umculo. Xa sithetha kula maqonga
kakhulu into yoba siza kuzithenga iincwadi zenu. Ndibuye ke ndize nakwiphondo laseMpuma Koloni. Lelinye iphondo eli kuba nzima nokulicacisa ngokuba sele mhlawumbi kukho ezo nkomfa, usoloko unethemba lokuba noku baza kuchwetha kuba mhlawumbi bewubona umsebenzi owenzayo ebantwaneni nasekuphuhliseni ulwimi jikelele. Kodwa ubone into yokuba kusekude engqinibeni. Nakubeni izithembiso torhwana zikhona zona, hayi, ithemba ke kuthiwa liyaphilisa ke, sibambe loo nto ukuba hayi, ithemba libulali. Liyaphilisa. Sadinaphiliswa ke lelo themba. Anikho into ekhe yashunyayelwa ke leyo nangumama uMagona, ugqirha lwazi uSindiwe Magona, naye ongumbhali owaziwayo, ukhe wakhalaza naye wathi, heyi, uba amaXhosa azithengi incwadi zethu, ulwimi luzawutshabalala. Wathi andifuni ungathi ndiphakamisa ama-Afrikana. Wathi ama-Afrikana wona yonke into ye-Afrikaans ayayisapota ngemali yayo. Wathi futhi asinawuthi uba abantu abanamali, umuntu uyakwazi uyoyithenga, athenge isihlangu esimali njengemali. Kodwa incwadi uzawuthatha kanayo imali yencwadi. So yenye ke indlela le yokuthetha ngolu hlobo, uba sizama ukwenza abantu uba bacinge ngolunye uhlobo, baxabise ulwimi lwabo, babone noba singaqhubeka njani. Mna elam ithemba endinalo yileyo yokuba ngoku abantwana bazokwazi nokufunda ngolwimi lwabo xa bebhala ezikolweni. So ngokuphakamisa olwaa lwimi, ngoba yenye indlela leyo ezawuphakamisa ulwimi. Abantwana bakwazi, baqhele ukufunda ngesiXhosa, baqhele ukufunda ngolwimi lwabo. Yenye indlela mna endikholwa uba incwadi zizawukwaziwa, and ngamanye amaxesha mhlawumbi fanele senze nendawo zokudibana apho. But into endicela niyenze, ndicela umntu ngamnye athathe incwadi, noba yeyiphi incwadi yakho mhlawumbi ekufutshane, ufunde i-portion into oyibhalileyo ngencwadi yakho. Like uba ungasifundela nje uba Okay. sikhe sive just even nestyle umuntu abhala ngaso, njalo njalo, ngoba lokhu umbhali ngamnye unendlela yakhe yokubalisa, unendlela yakhe yokubhala. Sicela nje usixelele, usifundele. Alright, ndizawufunda kulena ne. Ngiqala ngokubayithetha ma. Sinomsebenzi omkhulu wokuvuselela ulwimi isiXhosa. Ndenze elo phulo, ndenze le ncwadi. Le ncwadi ndiqokelele imbongi ezisakhulayo apha eStrand eziyi-12. So imbongi nganye inemimbongo emibini. Ndenza le ncwadi besiyilontsha nge-5 ka-Okthobha. Ndizawufunda wam umbongo nje Okay. Ndizawufunda nje kuba singezimbongi zaseStrand, so ndibhale ngento engumcelimngeni kulo mmandla waseStrand. Ifunda ngolu hlobo. Ithi inene esiStrand satshintsha, izulu lezandla libagqibile abantwana babantu. Ubhalwe ndim lo mbongo. EsiStrand asisafani kuqala. Izihlobo nezalamane ngaphandle koloyiko zazisindwendwela. Owenza okubi ekhalinyelwa. Umntwana nokuba ngokabani ngowokuhlala. Umntwana oyindodana elithemba lokuhlala. Kodwa xa kunamhlanje konke oko kwatshapha, kwatshintsha. EsiStrand asiseyo ndawo yakuhlala abantu. Inene esiStrand satshintsha, yiva ukuba ndikuxelela. Izulu lezandla nalo lisuke laxhaphaka. Kuba ngasa kukho umntu omtsha odutyulwe wabhubha. Kuba ngasa kukho umzimba udunduluzile, kwaye kubuhlungu nolufananyana. Sala iimveku zingenayisila izulu lezandla. Basala abazalikazi begwantyisile benyembezana. Inene esiStrand satshintsha, yiva ukuba imbongi yakwaMgqabha ixelela. Ikhulele kwesiStrand, singenje satshintsha. Noko yayilikhaya lobugcisa, ilikhaya labantu abanezakhono ngezakhono, nabazali bethandaza omnye umthandazo, wona ukuba iintsana zabo zixhamle impumelelo. Impumelelo yiphi na madoda? Usaqhuba. Inene esiStrand satshintsha. Lufundile ulutsha lwayityekeza. Nkqi ukuphangela. Luyawafaka ukucela ingqesho amaphepha, kodwa nkqi ukuphenduleka. Lubhenele bugintseni ngeenjongo zokuziphilisa. Lapho lixharhe khona izulu lezandla. Benza imali ngohlobo lwabo, suke basondezele ingcwaba. Inene esiStrand satshintsha. Ubomi baso bukrakra, loo nto obo bukrakra buviwa ngolutsha. Kuba ngasa kwesiStrand zezomkhonekati ezichonga. Satshintsha side ngoku singabahlali baso siyasoyika. Sakhula
sikhula nabo bawucebisa umhlaba asishiya neempawu zemibuzo. Iimpendulo esizifumanayo azinasongo. Thixo, awude uwuvo wethu umthandazo wehla ubundlobongela kule ndawo. Sisaza kulinika okwalo ukutya idolo, side sivakale kuwe sethu isikhalo, ude usihlangule esi sitrandi kubutyadidi bokufa. Ukufa okuhlelele olufananyana. Bendikhe ndathi esi sitrandi satshintsha. Lo mbongo ubhalwe ndim ke lo wokuchukunyiswa kukubhubha kolutsha esitrandi. Nanamhlanje ndiwuthuka uba kude kubethe xesha kwekaDutyulwa kule ndawo ndihlala kuyo. Indlela lesatshintsha ngayo. Kwakuko ndichukunyiswe kukufa kolutsha kule ndawo ndihlala kuyo. Bona njengangoku le nto uyifundile isifundisa ngendlela okuhlala kuyo. Sendisitsho nje nakubaphulaphuli uba sifunda into entsha ebesikade singayazi xa simamele. Enkosi bengayilindelanga loo nto uzasixelela yona apho. Ndiyabulela. Sicela usifundele Madoda kwincwadi zakho. Enkosi kakhulu, ndiyabulela Siki, ndiyabulela kakhulu Myirha ngombongo omnandi kangaka ochukumisayo. Ndicela uthi qabaqaba ngomqondo othi uyaqhuba unoma ithali akemanga. Ukuyive mos laa nto abantu badla ngoyithetha ufike kuthiwa siyaqhuba rhulumente, inoba mhlawumbi ndayithatha phaa into nayabi ngurhulumente ke kum noma ithali. Hayi akho nto enarhulumente nkosi yam, kusenzinyana. Ngoku ke umxholo uthi uyaqhuba unoma ithala kemanga. Libali licatshulwe kwincwadi ethi ndiza kutshata uBeyonce. Abantu basoloko bebuza uba wena hayi funda encwadini uzawuva. Alright. Kuloo ndawo yokulahla inkunkuma ezantsi kwaseKrisani nasechibini ibiselisaziwa intsapho yakulo noma ithali. Akukho nokuba abemnye umntwana owaye wakwazi ukuqhubeka kakuhle nesikolo kwelo khaya. Bobabini ke kwithi abazali babesele bazilahlela nofele kudala eqhilikeni kwispirithi nakutywala obubizwa jacaranda. Imilomo le yabo yomibini yayivuthwe dubhu, ingathi ibiqangqululwa, ibinza, ichizwa yinto apha ebukhali ngokungenalusini. Imizimba yayicekeceke betshazo kwantoni na nje, nokuba unokubanika into yokuthambisa babeza kucweba. Babeke kwangentseni xa ilori ezokulahla inkunkuma ingekafiki baxhabashe ukuya enkunkumeni. Babesenzela ukuba babe ngabokuqala ukufika. Mhlawumbi ke bethu babekholela kwintetha yesiNgesi ethi early bird catches the fattest worm. Kwazi bani babenyeka ukuba ngalo lonke ixesha ukuba kunokwenzeka ukuthi xa kanye imithwalo yenkunkuma emitsha isiwa bakhawuleze ngokuqanyaza kweliso ukukhetha loo midlungu idlekayo. Babexola nyhani xa bethe bafumana ukudla okubakholisayo. Yayiba nguloo mdibaniso wezilwanyana nabantu, ibe nguwashiywa nowashiywa kuloo mzabalazo. Ifemeli yakulo nomnandi ufunda kamnandi njani ivoice yakho. Nendaba ungazifunda. Bendiyayicinga i-recorded niyazenzela kwi-recorded books ukuzenze. Mhlawumbi kuba ndidibene nawe ngoku uzawufuneka ndizenze. Hayi uzawunyanzeleka, kuzawunyanzeleka ngoba yazi into endiyicingayo ngokule nto ngokumamela. Ndicinga le nto uba kukho i-industry abantu abamamela iincwadi, mhlawumbi se umntu uyaqhuba ayazi uba mhlawumbi uba uthenge, mhlawumbi kukho abazayifuna uyifunda bathenge incwadi, kubakho abangasoze bayithenge incwadi bafuna ukuyimamela. And mhlawumbi omnye uqomba libali elimnandi la ndifuna umamela ireyidiyo namhlanje ngaske ndimamele kwezaa ncwadi zikaNdlakuse, yabona. Nakwimibongo kuyafana. Nakwimibongo njalo njalo. So indlela elantukayo. Ubufuna uthini Khuthalo? Besithi into efuneka siyiqwalasele le audiobooks ngoku sizithengise kwezi ndawo kwezi channel zithengisa umculo online. Zizinto efuneka siziqwalasele nathi babhali zezi-audiobook ngoku. Kodwa ke ndiyafuna ukuthi zingabi ngaske mna kubekho i-platform eyeyethu, not i-platform ezi-international, because into eza kwenzeka phaa mhlawumbi imali yakho uzayifumana ayizuba ngolu hlobo ibizawufumana ngalo, because i-privilege apha into onayo ungakwazi uba kwenziwe into eyeyethu. Le nto ndiyitshoyo ndiyifunde ukhona utata osebenzela i-basic education, qha igama andikwazi ulicinga, but ungumntu o-creative, ungugqirhalwazi. At the same time ungumntu o-creative, uthi inintsi into yena ayibhalileyo nomculo wakhe awenzayo. Uthi ubesithi soze nawakho umculo awufake kwezi platforms za-overseas, ngoba uthi ufilisha ngathi i-ownwa ngabanye abantu ke ngoku and unika abanye abantu
ingathi i-platform xa i-ownwa ngabanye abantu imvume. ube nendlela yakho ecacisa ngayo, but ye wandityhila ingqondo uba heyi unyanisile kufanele sizi-own ii-platforms ngokwethu ngoku. And uba umntu xa unemali ukwazi uyikhontrola yonke into ngokwakho ifika, and especially ngoba akekho omnye umntu oyenzayo le nto ngoku, andithi ayikabikho. And futhi kukho ne-demand. I-demand izawubakho, abantu bakhona nabantu ba-overseas abafuna ukuva uba ii-languages ivakala njani. Umntu afuna ukuva, mhlawumbi afuna ukuba heyi ndifuna uyimamela. Uba xa uyimamela kho abantu abathanda isiXhosa naba-overseas abanye bayazifundisa phaya, mhlawumbi athi ndizayidlala Njalo. because abantu bazofuna ukwazi uba ithini isawundi yale nto xa uyimamele, imameleka njani xa ndiyifunda. So hayi nitsho kamnandi nobabini. Ixesha likufutshane lincinane gqithi, ininzi nje incoko besinoyenza. Kodwa ke ndicela ukubuza nje xa sizawugqibezela, uphablisha nabanye mos apha Nkuthalo, abanye ababhali abafuna ukuphablishwa, uthini ngabo, bafumana njani, bathini ababhali abatsha, bayakwazi ukuqhagamshela njengoba ungumpapashi wencwadi nobhuti Madoda, ndicela ugqibezele usibalisela noba ngowuphi omnye umsebenzi owenzayo ofuna ukusibalisela ngawo, mhlambi noba abantu bazifumana njani iincwadi zakho, njalo njalo. Enkosi kakhulu. Ndiqala mhlekazi, enkosi. Ndiyabulela kakhulu Siki. Umsebenzi endiwenzayo ikakhulu nyhani ke ndingatsho into yokuba kukubhala, njengoba sowubona into yokuba ndinezincwadi. Uqala yokuqala esithi umtshato wentlanzi nenkukhu, uzothi gqi kule yokugqibela. Ndinento endingakhange ndiyichaze ebaluleke kakhulu nangokuthathela ke phaa kumirha. Kukho le ncwadi ithi Indoda Ikwazi Ukuba Yinkedama. Le ncwadi e-NMU iyafundwa ngabafundi bonyaka wesithathu. And ifunda ke ngoku kanye xa kufundwa ezaa zifundo zigxile ekubeni kufundwe amabali okwenyani obomi, uyaqonda. Kungasoloko andinangxaki nababhali ababhubhayo, kodwa ingase xa kuthethwa ngee-classics kucinga into yokuba uNkuthalo bakhona, Ndlakuse bakhona, ooMapimela bakhona, oyamkela Ntwalana, Mandlakayi Sematyumza, Sipho Kekezwa, Xolisa Guzula, senditsho uba lingatshona ilanga. So ndingatsho ke into yokuba ndiyazenza mna kuqala ii-creative writing workshops. Ndiyabaqeqesha ootishala ukuze babe ngababhali. Ootishala ndiyabaqeqesha nabafundi ukuze babe ngababhali. Kwaye ziliqela iincwadi eziye zakhutshwa yim, ezingenanto uba kuthiwa zezikamadoda, kodwa eziyintlanganisela yababhali ngababhali. Kangangokuba ngoku ndiye ndangena nakulo mcimbi womoyezulu, bathi ke mos i-climate change. Yenye into endigxile kakhulu ngoku endifuna ukubhala ngayo kakhulu, ngoba ndiyawubona uba umdla omninzi ukhona phaya. Ndinentwazana yam apha ke kuthiwa nguOwethu Ndlakuse. uOwethu Ndlakuse wenza imbali eMzantsi Afrika, wakhupha incwadi eneminyaka emithandathu. Incwadi awayikhuphile yayisithi Molweni, igama lam nguOwethu. Ngoku usebenza kwincwadi yakhe elandelayo ethi Benji the Bully, ngoba ukuxhaphazeka kwabantwana esikolweni ngabanye abantwana kuxhaphakile. Umntanam uthe makangathuli, makathathe usiba lakwabo abhale. Uqale ngesiXhosa kuqala, ngoku uyasebhala ngesiNgesi. Andizumnqanda ke ngoba ndifuna aphangalale kuzo zonke. Ziliqela ke kakhulu ezo zinto ndizenzayo naloo maphulo. Kodwa ke iincwadi zona zam zisafumaneka kum okwakaloku nje, ngoba ke umntaka Nkuthalo ebengekathethi nam into ivanayo. Kodwa ndiyafuna into yokuba ndiyiveze kule platform into yokuba noNkuthalo lo sinencwadi esisebenza kuyo. Asizuyichaza uba umxholo ungantoni, kodwa ikhona incwadi ezawudibanisa thina sobabini. Ndiyasothusa into yoba ube usibize sobabini sibe bucala besesithethile esiza nayo. Unganayo iSouth Africa. iSouth Africa ifana nolocicane ngobuncinci. Enkosi. Bendinganazi nonazi uba niyazana. Bendicinga uba nizawudibana namhlanje, niqalane namhlanje. Kudala. Hayi, ndiyavuya xa nisebenza nosebenza kunye. Sesinikela kuwe ke Nkuthalo. Ithi iziphumo zemfihlo.
iziphumo zemfihlo sike nabona ngathi ngudila la ndaqomba andiboni kakuhle ke ngoku. Nomnye usisi kuthiwa nguSiphokazi Patulini eseSoweto kwelaa xesha leCOVID. Thamsanqa ke kulo nyaka ndafowunelwa nguDr. Yolisa Madolo esithi mandimthumelele incwadi endirhalela ayiprescribe kwi-first year zeBachelor of Arts. Ndamnika le ncwadi nyhani wakholiseka yiyo. Thetha nawe nje le ncwadi i-first year zeBachelor of Arts zenza le ncwadi eWalter Sisulu University. Izoba nguMadliwa. uMadliwa ukuzingela iphupha. Ukuzingela iphupha. Ewe. Le ichongwe e-CPUT kwi-third years Bachelor of Education. Le yakho yokuqala? Yokuqala ndazibona ngayo uba ndingumbhali manyana. Ndiqhayisa kakhulu ke ngale into, ndinamagxa ngoba abantu abaninzi babethe uyaphi ngesiXhosa. Funa babone uba nazi iincwadi zesiXhosa endazibhalayo zisetyenziswa eyunivesithi. Ndinegalelo xa kunamhlanje kwimfundo yaseMzantsi Afrika, sendizive ndinelunda. Okwesibini, akhona amaphulo endiwenzayo okuqokelela ababhali abasakhulayo ndenze nabo iintlanganisela zeencwadi. Njengale bendigqiba ufunda kuyo umbongo wam ngoku, ndiyeze neembongo zalapha eStrand. Zikhona ke nezinye iincwadi esasike sayibhalela uBK, Bulelani kaKoyo. Yayiliphulo ke yayingcingane yayizenoyamkela ntwalana no-Olwethu uMjakucu uba masenze incwadi sikhahlele uBK ngendlela ebefunda ngayo iincwadi zethu umhlobo wenene. Loo ncwadi ndayipapasha leyo simahla. Ndandifune nesenti qha ndathi kuba masibethe imali sonke singababhali siyiprinte sayisa kwaKoyo. Asinashares futhi kulaa ncwadi singababhali. Enkosi wethu kuBK. Yeyiphi nakanenenye isezizo zodwa kwangoku. Zikhona ke ezisezayo, ndenza ii-workshops apha ekuhlaleni. Qha ndithanda uthetha ikhathi esengqondweni. Ndikholwa ndithi xa sekusondela incwadi ndithi nantsi incwadi iyeza isisiqhamo sephulo elithile. So apha kwikhampani iNkuthalo Media sinephulo elithi ezethu iincwadi Young Authors Program, apho siqokelela ababhali abasakhulayo, babhale amabali, imibongo, sipapashe loo ncwadi. Emveni koko kwi-copyright wonke umntana onegalelo, uba ngaba mncinci ndidibana nomzali wakhe khona ukuze imali ezo incwadi axhamle nayo. Into endiyilibalayo ngokweenkcukacha ezithe vetshe, abantu bangandilandela kwi-social media, iwebhusayithi yekhampani www.nkuthalomedia.co.za okanye kuFacebook ukhangele nje Nkuthalo Media. Iingcango zam zivuliwe uncedisane nabani na odinga uncedo, ingakumbi obhala ulwimi isiXhosa. Enkosi. Enkosi. Madoda, ingathi khange usinikeza kwiinkcukacha. Enkosi kakhulu, ndiyabulela Siki. Igama nguMadoda Ndlakuse. Ndingatsho ndithi nam ndiyafumaneka ku-Instagram ngegama elifanayo, uMadoda Ndlakuse. Email address yam ngumadoda_ndlakuse002@gmail.com. Nantoni na ocinga into yokuba singayincokola ephathelele ukubhala, ukubalisa, ii-workshop, iifestivali zabantwana, zabantu abadala, zababalisi mababali, ndicinga uba singathetha. Kanye njengoba sendichazile ngoku, nakwimiba enokuthana nokubhala sidibanise nemozulu, okanye mhlawumbi ukubhala sidibanise neentsomi. Ndicinga into yokuba singancokola into evanayo. uMadoda Ndlakuse uyafumaneka ku-Instagram. Enkosi kakhulu. Ndibulela kakhulu Nkuthalo Media, ndibulele kuwe nakuwe Mntaka Ndlakuse. Mhle umsebenzi wenu. Mhlawumbi ngenye imini nawuzisa abantwana benu basibalisele nabo ngemisebenzi yabo, ngoba bafana kaloku nabantwana fanele babonakale nabo uba uba bayabhala, bakhuthaze nabanye abantwana uba bafunde babhale. Intle kakuhle le nto eniyenzayo. Nomqhayi anganeqhayi yagqithi ngalo msebenzi uba asitshabalali isiXhosa, siqhubeka phambili. Ndinethemba
ndinethemba uba lo msebenzi niwenzayo nezincwadi ezininzi, mhlawumbi nencwadi eqomba uba ezikabonakali ncam, mhlawumbi abantu abakazazi kakhulu, zizawuhamba zihambe zaziwe. Umsebenzi nje womntu obhalayo uba makabhale, akhuphe ibali eli laziwe, alibhale phantsi, angaligcini ngaphakathi. Lizawude lifike kwabantu abalifunayo, abalidingayo elo bali. Sibulela kakhulu ngemibongo, sibulela ngexesha, sibulela nethemba eli lingapheliyo, ngoba kaloku lithemba eli. Xa ubhala noba yintoni la oyikhuphayo, unethemba uba ikhona, awuyenzi nje le nto uyiphiwe, uyiphiwele for abantu abazawuyiva. So siyabulela, niqhubeke ngomsebenzi omhle, and siyathemba ke nabantu abazawuphulaphula nabo bazawuqonda uba heyi, mhlawumbi nam ndingabhala, okanye heyi, ndiyayifuna laa ncwadi, ndiyayithanda laa nto ifundiweyo phaa, ndifuna ukuyiva nam, ndifundele abanye abantu bam. Mhlawumbi sinida nee-reading clubs uba sifunde iincwadi kunye, uyabona. Loo nto ikhuthaze ababhali. Siyazidinga nezo zinto. So zinintsi nje ii-opportunities zingavela. Sibulela kakhulu kakhulu ngexesha lenu. Enkosi. Nibe nemini emnandi. Enkosi kakhulu.